Hola gente, ¿cómo está? Bienvenido a nuevo YouTube, gente. Buenos días. Tanto tiempo que no grabé. Bueno, gente, estamos buscando a Kiara el perro, gente. En la casa de Rafa, gente. Yo justo que estaba buscando gente, así que yo me alejo. Así que... Bueno, gente, empecemos. Bien acá. Eh, bueno. ¿Yo para qué? Que no sirviera eso. Kiara de perro, gente. Yo justo que estaba acá. Chicos, acá vive la casa de Ámbar. Acá vive, ¿ven? Mira, esa casita. Bueno, algo sí es porque veo la cámara de seguridad y se escucha, me parece. Porque veo la cámara de seguridad y bueno, gente, tengo que tener cuidado. Oye, gente, me cansa. ¿Qué me llama la mano? ¿Para justo que eso? Yo justo para hacerte. No es para escucharte así. Pero bueno, no sé. Che, se frena con la bicicleta, gente. Bueno, frío. Así que. Está bien en la cámara, gente. Yo veo. Por acá, gente. Yo veo para acá. Bueno, gente, yo digo. Hay gente, se suena. Qué viento me manda, gente. Mira, gente, ahí está el amigo de Miguel. El otro este de Miguel, que está andando en moto, gente. Ah, gente, me veo los ojos lindos yo en mi cara, gente. Así que, bueno. Gente, ¿se acuerdan de que le dije yo, gente? Que vamos a hacer piso. Y pues yo solo voy a... Para que se la muestre, gente, ¿sí? Bueno, gente. Lo puse la cámara, gente. Porque no se huele mi teléfono, gente. Tengo miedo. Bueno, gente, para eso, nada más. Pero bueno. ¿Me ven? Mi gente, me ven a mí. Ay. Chicos, ya viene. Ya viene, gente. Ya viene, ya viene. Ya viene. Vení. Hola. Hola, hola. Uy. Hola, gente. Bueno, gente, estaba acomodando la bicicleta. Gente, viene un auto, gente. La voy a mostrar. Bueno, gente, está todo. Yo veo. Este arranca cuánto, gente. De poquito. ¿Sabes que podemos grabar hasta... ¿Cuánto llega? 9. Ya para decírselo. Bueno, gente. Mira, gente, hay Lolo, gente. Yo lo voy a mostrar, gente. Está Lolo. ¿Ve, gente? ¿Lo ven ahí? ¿Ve? Por eso. Acá está con la perra. ¿Quieres que se la muestre? ¿Saben dónde vivo? Mira, gente, yo se la voy a mostrar. Esta se llama la perrita. Saluda. Hola, decir. Bueno. Por acá, gente, acá hay un perro. Mira. Hay gente, me agarré hipo. Por ahí viene nene, gente. No sabéis, gente, para esta hora.
Así que, chicos, hace un frío, gente. No sabéis que el aire es frío, gente. No sabéis que tengo frío. Tengo las manos nada, gente. Para eso tengo que decir. Eso. O todo todavía. Gente. Luego creo que estoy acá. ¡Ahí viene, gente! Ay, gente, pensaba la moto de Miguel. Gente, yo se la voy. Oh, gente, si se suena algo la moto, gente, me va a chocar. Yo justo que yo choco. Chicos, está llegando 6, gente. Che, ni vi nadie, gente, qué raro. Lo está buscando aquí a la gente, por eso. Bueno, gente, aquí veo el comentario, gente. Vamos hasta parte 2, gente. Así que si le gusta. Oh, gente, me parece que viene una moto. No, gente. Yo voy. Espera. ¿Qué? No la vi. Me parece. Ahí viene. ¿La viste? El día que se me habrá agarrado la patilla, ¿no? Se me ha quedado lo mismo. Sí, que hay un cosito de la bombería. Que hay un cosito de la bombería que te tenemos. Bueno. Quizás la vea por ahí, quizás. Me voy a ir despacio porque no sé si tengo que pisar la tele. Vení acá, vamos pasando ahí. Andrés, pasando. Vamos acá adentro, gente. Mira, gente, cómo me veo la cara, gente. Eso es, gente, por eso. Bueno, gente, voy a cortar el video porque se llena 8, gente. Bueno, gente, espero que os haya gustado este videito. Gracias por todo, por el video y nos vemos en un ratito. Ya grabo a 2 menos 4, gente. Yo no sé, no tengo con qué grabar. Bueno, gente, si os gustó este video, muchas gracias por todo y nos vemos hasta la próxima, gente. Adiós. Hasta un montón. Chao.